El secretario de Educación informó que avanza la reparación de escuelas dañadas debido a los sismos y huracanes que afectaron a Puebla este año. En enero, de las 480 escuelas dañadas, solamente restarían 105 por intervenir. El titular de la Secretaría de Educación aclaró que estos retrasos se deben a que, de acuerdo con el CAPSE, que es la institución que da mantenimiento, construye y reconstruye escuelas, los procesos de licitación han sido muy largos, pero ninguna escuela se quedará sin ser reparada.